Przedstawiamy Państwu nową motowiertarkę firmy Bosch o symbolu GBH2-20D. Jest to nowość. Zastąpił stary model o symbolu GBH2-18R. Motowiertarka ma moc 650 W. Udar jej to 1,7 J. Ma możliwość podkuwania. To są najważniejsze cechy. Ma również możliwość ustawienia dłuta w różnych pozycji. Pokażemy teraz, jak ta mała motowiertareczka wierzy. Zakładamy wiertło LZ+. Ustawiamy przełącznik na wiercenie z udarem i wiercimy. Bardzo sobie dobrze radzi. Jest lekka, kompaktowa. Pokażemy teraz, jak działa w niej udar, który można zastosować do lekkiego podkuwania. Przełączamy przełącznik na tryb dutowania. Wcinamy wykładamy duto. Widzimy, że duto jest w nieodpowiedniej pozycji. Możemy je ustawić. Trzeba w tym momencie przełączyć przełącznik. Możemy go sobie ustawić w dowolnej pozycji. Wstawiamy na podkuwanie i działamy. Bardzo dobrze sobie radzi. Zaznaczam, że to jest motowiertarka do lekkiego podkuwania w miękkich materiałach, natomiast wystarczy do standardowych zastosowań.